नेशन के जगदाम होत हदां नितुम थेगलों बांके apiso men bangke anjuling tikatha la bangke karbilo charlia song pen kroine piposi kroine pulote dake tum karbia rona teng pulote dake non inti pen inti katha la tumke isivera kur pulote itumke ituma ron atang ateng pulote ituma nim ateng pulote la bangke kechok che hektik lo busi itum lage jongni itum non adin kali hakko pen pulote mithang atum mithang koson lopo mithang akurang bong yongsi ning kachedok dokok ning chang dokok pine lason kichok che choklem det pulote haprang atomo teng aprang bang sarsar dum kachithana teng pulote okipro longke apran endati jorbob titi polam se to marjulong pinia bangke itum theglong bangke joning tikathar alang hema sor bangke ino alang ke 6 schedule polam kanije ver banglo 6 schedule alam kanije na bang se pinia bangke pini laso 6 schedule phan karbia khai phan lengta ki kuri phan karbia khai phan lengta ki kuri phan kabori karbia khai phan ke lang plot pen karbia khai phan ke batherak halamang karbia lochale song pen kroine pini alang phan nitum dimana bangke karbi customary low tank pen karbi traditional village code tank pen alang phan prabjin pen engsai pen alang phan karbi pakur pen sitame pasuni pusi nitum alang la traditional code customary code atum phan nitum chuni region lo pini la son thosi penan tum kanije do alang phan lage personnel along la son chi jog do nang nei penan kanije do hala so dim lo nitum puduning tum bangke personnel lada ke personnel lamabe lada bangke karbi akhai alam sidokok pen karbi akhai lason ajutang lang no karbi akhai long ke wan long lok bangke la bangke karbi akhai tum deng nang nei posining tum athino pen nitum pudun lo pini piposi deng nang ne athe itum akhai ke khai kang tim itum jutang do jubat do aron aniti do laso potsi itum halahai aron aniti ke itum akimi ke bonda akimi ke hormu kali dake mane kapre akhai panen lo kapre akhai panen man mithang karbi akur pon lo mohala beleg mithang title ang bong da chen nun thudet pulote elake aprange amukle pumat hala bangke la bangke lason ke karbi aron long bangke chok chede ji pina potsi ke wang jiani lason ke pamal long le de je pan non jongsi karbi lo charle song tum jongsi dodun clip non jongsi karbi lo charle song tum si ingsam dunri pulote ke wang jiani abangke lason od lang nota aru nang chandet po nang jardet po posi karbi lo charle song pen non la nomination ke jog along laso ke thek don long make ning duk pe me therak me posi pini laso protest kintum donang kok lasi nang tuma thengno pen el tum puding tum bangke prabjin pen lang phan customary law code customary village code la tum pen prabjin pen suspend pisi alang phan bangke da non nomination ke jog laso lo long sitame suspended nahi ala phan ke cancel nahi pusi nal tuma thengno pen tum pudun lo metha sayam long srame tum donang kok lo la pen ke wang jiani da bangke la bangke itu kepan ke ber sisi ber rubruk sudah ke pelang pan lang dan front ke pelang pan ke pudunai hede ke tek ke repan pudunai hede karbilo charlia song pan cetan dek na laso ke mata do pensi itu pini laso protest kon jangan cuma ke dia kata on nomination man ke check step nanti laso tak na tumta check step nahi da bangke STS reserve seat lo akapre din all over India lang sida papir the dang lang sida karbi long bangke STS bangke reservation ke theglong le posi da ke lage karbi especially karbi function ai filo posi da bangke alangke karbi aron karkan lopot karbi anim karkan lopot karbi ajutang man karkan loposi alam hai karbi da kali lo non temporary karbi da kali lo laso posi la itum chuningri bangke ala karbi traditional law code pen no ba karbi ajutang aron pen la gangbura tum akot long pen no sta alang pan pasun se raksi karbi pen pasun se raksi election commission along se alang tum lo pidam pen election commission tum se laso aron kroy pen karbi ajutang aron ke kroy pen alang tum se prabjin pen ye la scrutiny hot alang pan ke suspend nei tum karbi lo charlia song se